Hello, ripengrang, changsatai rimchaksotai sakantikon ia angni channel-ona. Na·simang visit ka·soenga angni channel-ko. Unigimin visit ka·enggipa sakantiko anga angni gisik ka·tong gimikchi mitela aro rimchaksoa aro namaskaniko, angni namaskaniko na·simangna on·atjola. Unigimin anga da·alde na·simang ia nikenggipa footpath mo, an·chingni government, Indian government an·chingna develop ka·china gita an·tangtangni biltang jaktangchin manderang an·tangtangni rama sorokrangko, jal·angrangko tarie, name tarie develop ka·china gitan an·chingna jako on·manaha. Indimangba an·ching iarangko basakobade an·ching government-ko matnangaona soka. Government-ko matnanga develop ka·ja, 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 ka·ja inemangna mo. Indimangba an·ching an·tangtangni jako, manderangni, public-rangni jako, songtang noktangni jako, an·tangtangni jakon an·tangtangko develop ka·china gita on·giminkon basakobade an·chingara tol·skaenga, cha·bokskaenga. So, unigimin an·chingna name tarie, name develop ka·e dakchina gita an·chingni jakon an·chingna on·manachim. Indimangba an·chingara iako name daktaiskajamo an·ching an·tangtangan. An·tangtangni ramakon, an·tangtangni jal·angkon an·chingara tangkana mangmang dakaigiparangsan ong·skaia. Government-kode matnangenga, indiba an·tangtangkode sao matnangkugen mo. An·tangtangni jakon on·manahachim, ia job card, PM, ia PMGSY mo. PMGSY ramarangkoba aro indake ia job card-ni ramarangko. PMGSY-ni ramarangko kni company ka·enga. Ukoba a·ograng chiograng dake ka·aia mo. Company ka·chim. Indimangba iade an·chingni jakon ong·achim. Indimangba an·chingara ia job card-ko an·chingna on·achim. Ua on·giminkon an·ching an·tangtangni jako bilko, jako jakkale name develop ka·na on·gipakon an·chingara an·tangtangan roksan ka·skaia. Cement, banobara cement chipgija, banobara ro·ong, an·cheng, chu·onggijarang, indak rame ka·watgalaia. Aro name daken tarija. Unide bilsisani ja·manon iarangara nosto ong·aia. Aro cement-rang chipja, chirang chu·ongja, mo, tangkana mangmang dakaigipa an·chingara ong·a. Unigimin an·chingba an·tangtangkon togigipa, cha·bokgipa ong·aia, sako matnanggen. Unigimin an·chingko develop ka·china an·tangtangni jakon nambate songko nokko tarichina gitasa iarangkode an·chingni bilon, an·chingni jakon on·ahachim ka·sara ripengrang. Unigimin na·simangni songo noko job card ka·enggiparang an·tangtangan an·tangtangni kamko name nipile cement-rangko, an·chengrangko name chu·onge ka·genchim ong·ode, bilongen namgipa rama, namgipa jal·angrang ong·gen. Banobade bilsi 5 ong·gijaan bilsi 2, bilsi 3-on nakgipa ramarang maiba jaenga. Lasting ong·jaenga. Chu·onga gita chirang on·ja, chu·onga gita ro·ongrang, an·chengrang ong·ja, mitamora an·chengrang bade pil·skaenga dake ka·ani a·selo mo. Tangkana mangmang dakaigenchimode an·ching an·tangtangkon togigipa, cha·bokgipa ong·gen ripengrang. Unigimin sa an·chingara develop ong·na gita man·jaenga. An·tangtangon togiani pakma ong·a. Noktang prakna iako chinga indake ka·genchim ong·oba, meter hisape suale ka·genchim ong·oba, meter 3 3-rang hisape, meter 2-rang hisape noktang prakna tikatgen, cement packet 3-rang, packet 2 adharang noktang prakna tikatgen nina. Unomangba cement packet 3-oniko packet 2-rangsan aro packet 1-oniko, packet 2-oniko packet 1-rangsan ka·e bon·ataenga. Indake ong·genchimode maikai lasting ong·pagenok an·chingni sorokrangara, an·chingni rama footpath-rangara, an·chingni MRGNRES ingipani scheme-ara mo. Baskobade gualangpilaia. Uni gimin ka·sara ripengrang anga mol·mola na·simangba an·tangtangni songko noko tariengon cha·boka maming cha·chipila gri, maming togiani gri, na·simangna cement tikgiparangkode, na·simang bon·e bon·e ka·genchim ong·ode baditan nambegenchim. Chipe, baditana chipe ka·a inditan lasting ong·batgen. Uni gimin pilakkon mitela, iarangsan angni ra·baenggipa video-de, da·oba angade ia sorokrangni, footpath-rangni, songo noko develop ka·giparang namjani giminsa, da·oan be·kilengangani aro china drain-rang chu·gija binekanganiko nikani giminsa angade iakoba tariata, video-ko tariataia mo. Uni gimin pilakkon mitela, sakantinan, sakantian name ka·tokchina. Pilakkon mitela, bye bye.